Kraj avgusta 1997. godine ostao je jedna od najvećih misterija modernog doba. Svet je zanemeo kada je stigla vest da je princeza Diana izgubila život u jezivoj saobraćajnoj nesreći u Pariskom tunelu, a gotovo 3 decenije kasnije javnost i dalje pokušava da spoji poslednje delove slagalice koji nikada nisu do kraja objašnjeni. Da li je sve bila tragedija izazvana nizom kobnih okolnosti ili je iza svega postojalo nešto mnogo mračnije? Zašto se i danas govori o atentatu, zataškavanju i strahu koji je princeza navodno osjećala poslednjih nedelja svog života? I zbog čega novo otkriveno pismo koje je slala svojoj vidovnjakinji ponovo tera milione ljudi da preispitaju svaki detalj poslednjih dana žene koju su nazivali kraljica srca? Upravo sada kada je njeno emotivno pismo dospelo u javnost, mnogi tvrde da određene rečenice zvuče jezivo proročanski. Napišite u komentarima da li verujete da je Diana zaista slutila tragediju koja dolazi i da li mislite da se prava istina o njenoj smrti i dalje krije od sveta. Obavezno lajkujte i podelite video sa prijateljima koje interesuje ova tema da čujemo i njihovo mišljenje. Dokument koji je ponovo uzdrmao javnost nastao je 23. oktobra 1995. godine i napisan je na memorandumu Kensingtonske palate. U pitanju je lično pismo koje je princeza Diana poslala svojoj dugogodišnjoj vidovnjakinji i spiritualnoj savjetnici Riti Rogers, ženi kojoj je prema brojnim navodima verovala više nego mnogim ljudima iz kraljevskog okruženja. U pismu je napisala da je ono odavno trebalo da bude poslato i da dolazi iz srca, zahvaljujući Riti na razgovorima, podršci i razumevanju tokom najtežeg perioda njenog života. U tom trenutku njen brak sa tadašnjim princem Charlesom praktično se raspadao pred očima javnosti. Godinama je trpela ogroman pritisak medija, hladne odnose unutar kraljevske porodice i emotivnu usamljenost koja ju je sve više gurala ka ljudima iz sveta astrologije, spiritualizma i alternativnih oblika pomoći. Upravo tada u njen život ulazi Rita Rogers, žena romskog porekla koja je živela u Derbyshireu i koja je prema sopstvenim tvrdnjama sa Dianom razvila izuzetno blizak odnos. Mnogi danas smatraju da je princeza kroz razgovore pokušavala da pronađe mir koji nije uspevala da dobije unutar zidina palate. U pismu joj se obraća veoma emotivno i zahvaljuje što uprkos tome što pomaže drugima i dalje nalazi vreme za ovog posebnog raka, aludirajući na svoj horoskopski znak. Upravo taj deo danas izaziva ogromnu pažnju jer pokazuje koliko je Diana ozbiljno shvatala astrologiju i duhovne savete. Posle razvoda od kralja Charlesa III, princeza je sve češće posećivala astrologe, medijume i spiritualiste. Ljudi iz njenog okruženja tvrdili su da je očajnički tražila znak da će se njen život promeniti i da će konačno pronaći sreću. Neki bivši saradnici govorili su da je bila emocionalno veoma ranjiva i da je u spiritualizmu tražila utehu posle godina pritiska, medijskih napada i osjećaja izdaje. Ono što sigurno postoji jeste dirljivo pismo, koje je skoro 2 godine ranije, 23. oktobra 1995. godine, uputila svojoj vidovnjakinji Riti Rogers. Na plavom papiru, na čijem se vrhu vidi logo Kensingtonske palate, ispisano je nekoliko rečenica, a prva glasi: Ovo pismo je odavno trebalo da bude poslato, ali dolazi iz srca. Želim da znaš
koliko cenim naše razgovore i koliko sam ti zahvalna što i dalje nalaziš vremena za ovog posebnog raka. Ti si, Rita, izuzetno ljubazna i velikodušna prema meni i to veoma poštujem, navodi princeza Diana u pismu vidovnjakinji koju je redovno posećivala od 1994. godine, kada ih je upoznao zajednički prijatelj. To je čudno samo onima koji ne znaju da se oslanjala na astrologe i spiritualiste, nadajući se da će pronaći neku emocionalnu podršku nakon kraha braka sa Charlesom. Uspostavile su veoma blisku vezu, toliko snažnu da je na jednu seansu početkom avgusta 1997. godine povela i Dodija. Iako mnogi tvrde da je Rita vrlo uspešno proricala sudbinu, nije mogla da vidi šta će se desiti samo 20 dana kasnije u Parizu. Posebnu pažnju izaziva detalj koji je sama Rita Rogers godinama kasnije otkrila javnosti. Tvrdila je da je Diani prorekla da će upoznati muškarca čije ime počinje slovom D, stranca povezanog sa filmskom produkcijom. Upravo nakon toga u njen život ulazi Dodi Al-Fayed, sin moćnog biznismena Mohameda Al-Fayeda i čovjek povezan sa filmskom produkcijom. Kada je čuo za to proročanstvo, Dodi je poželeo da upozna Ritu. 12. avgusta 1997. godine, samo nekoliko sedmica pre tragedije u Parizu, Diana i Dodi stigli su sa helikopterom kompanije Mohameda Al-Fayeda do kuće Rite Rogers u Derbiširu. U njenom domu zadržali su se oko 90 minuta, ali nikada nije otkriveno o čemu su razgovarali iza zatvorenih vrata. Upravo taj sastanak i danas je predmet brojnih teorija i spekulacija. Još jezivije zvuče tvrdnje da je princeza neposredno posle ubistva svog prijatelja, Gianni Versacea, navodno počela da govori kako se plaši da bi i njoj moglo nešto strašno da se desi. Tokom odmora na francuskoj rivijeri na jahti Dodija Al-Fayeda, prema nekim pričama navodno je postavila pitanje telohranitelju: misliš li da će i meni to uraditi? Iako za tu izjavu nikada nije pronađena zvanična potvrda, ona je postala jedan od ključnih delova misterije koja traje oko 3 decenije. Ogroman broj ljudi ni danas ne veruje da je nesreća u pariskom tunelu bila samo nesrećan splet okolnosti. Teorije zavere počele su praktično odmah nakon tragedije. Pojedini tvrde da je problem bio Dianin odnos sa Dodijem Al-Fayedom, drugi da je smetala establišmentu zbog popularnosti koju je imala širom sveta, dok treći veruju da je znala previše o stvarima koje nikada nisu smele izaći u javnost. Nijedna od tih teorija nikada nije zvanično dokazana, ali činjenica da mnoga pitanja ni danas nemaju potpune odgovore samo je dodatno podgrejala misteriju. Posebno je intrigantno što je pre čuvenog intervjua za BBC, emisiju Panorama, koju je vodio Martin Bashir, princeza navodno konsultovala upravo Ritu Rogers. Taj intervju kasnije je postao jedan od najkontroverznijih televizijskih razgovora u istoriji britanske monarhije. Diana je tada otvoreno govorila o problemima u braku, usamljenosti i pritiscima koje je trpela unutar kraljevske porodice. Godinama kasnije otvorene su ozbiljne kontroverze oko načina na koji je Martin Bashir došao do tog intervjua, što je dodatno pojačalo osjećaj da je princeza bila okružena ljudima kojima nije mogla potpuno da veruje. Upravo zato mnogi danas veruju da je u Riti Rogers videla retku osobu koja joj je pružila iskrenu emotivnu podršku bez interesa i političkih igara. Prema svedočenjima same Rite, Diana ju je zvala
najmanje jednom nedeljno. Njihovi susreti bili su puni smeha, zagrljaja i iskrenih razgovora. Tvrdila je da bi princeza često donosila poklone i da se ponašala veoma toplo i spontano, potpuno drugačiji od hladne slike koju je kraljevski protokol često pokušavao da nametne javnosti. Sada, skoro 30 godina kasnije, to pismo potpisano sa ljubavlju Dajana ponovo je dospelo u centar pažnje jer će biti ponuđeno na aukciji u Londonu. Procene govore da bi njegova vrednost mogla dostići cifru između 1.500 i 2.000 funti. Mnogi smatraju da vrednost tog dokumenta nije finansijska, već emotivna i istorijska. U nekoliko kratkih rečenica vidi se žena koja je pokušavala da pronađe mir, podršku, sigurnost u svetu u kojem je bila okružena pritiscima, slavom, paparacima i ogromnim očekivanjima. Zbog toga njena priča i danas izaziva neverovatnu emociju širom sveta. Ni posle skoro 30 godina interesovanje za posljednje dane princeze Dajane ne jenjava. Svaka nova fotografija, pismo ili svedočenje ponovo otvaraju pitanja na koja mnogi još uvek traže odgovore. Da li je zaista osjećala da joj preti opasnost? Da li je njen strah bio samo posljedica ogromnog medijskog pritiska ili je postojalo nešto mnogo ozbiljnije? I zašto se baš oko njene smrti i danas vezuje toliko misterija, više nego oko gotovo bilo koje druge javne ličnosti modernog doba? Jedno je sigurno, ime princeze Dajane ni decenijama nakon smrti nije izgubilo snagu. Njena priča i dalje izaziva emocije, podele, teorije i ogromnu pažnju javnosti. A sada, kada je njeno intimno pismo vidovnjakinji ponovo ugledalo svetlost dana, mnogi veruju da je otvoreno još jedno poglavlje jedne od najvećih misterija savremenog sveta. I danas, nakon skoro 3 decenije, u Parizu ime princeze Dajane izaziva emocije kakve retko koja ličnost u modernoj istoriji može da probudi. Svako novo pismo, svako svedočenje i svaki detalj iz njenog života ponovo otvaraju pitanja koja nikada nisu potpuno zatvorena. Da li je zaista osjećala da joj preti opasnost? Da li su njeni razgovori sa astrolozima i spiritualistima bili samo pokušaj da pronađe utehu posle kraha braka i ogromnog pritiska ili je intuitivno slutila da se približava nešto strašno? Upravo zato priča o Dajani ni danas ne prestaje da fascinira svet, jer iza glamura kraljevskih titula i reflektora mnogi vide usamljenu ženu koja je pokušavala da pronađe mir i odgovore koje joj niko drugi nije davao. A sada napišite iskreno šta vi mislite. Da li je princeza Dajana samo tražila emotivnu podršku u teškom periodu života ili je zaista predosjećala tragediju koja će uslediti? Verujete li da je prava istina o njenoj smrti potpuno otkrivena ili i dalje postoje detalji koji se kriju od javnosti? Pišite svoje mišljenje u komentarima, podelite video sa prijateljima i porodicom i lajkujte ako želite još ovakvih velikih priča i misterija koje ni posle decenija ne prestaju da potresaju svet.